Ya vamos aquí entrando al aeropuerto de Mazatlán. Pues miren, ahí está una tienda del señor Frogs. Y acá enfrente hay otra de los venados. Pues ya ahora sí listo, ya casi estamos para abordar. Entonces acompáñenme y creo que va a estar buena esta aventura. Porque también no nomás vamos a Los Ángeles, sino también nos vamos a ir a Las Vegas. Entonces allá nos vamos a ver, vámonos. Estamos aquí atrás del avión, miren, vean. Ya nos vamos a ir. Dos. Ay, muy bien.